Watinda Reverend? Ni museo. Natinda nesa. Hii na nduye nesa. Ngiti lona no watha ndatu. Ni museo Yesu no ndangite. Na ngo yakwa ni kumwenda Ngai. Gitungia Ngai mubea nundu wa thukumi wake mwingi. Ula unengete. I'm not complaining. Yesu anaisengetha ni mbingi. Akethina buthu. Tuvoye mwe igwangetha atume akethingethani. Na ngitunga mubea nundu maingi biche na wingi biche nundu wa thambalala. Nundu wa ingi mewa tuimatethia. Na mayenda matuatie matukunie tumatethie. Anti nundu Ngai no tunengete binda jiu tumuthukume in our generation. Sio mbwa tu thukuma Ngai. Eto thukuma. Na kithito kinene. Ndo sengethi cia andu mamumandu. Kanisa wa esimu mandu akina David ya Mutiso mutumia cyo taekaithukisia kanisa wakwa na mume wako itawa Bethany Pentecostal Church hapo mumandu wote wamesema ni kusalimia. Nimesalimika. Na no tuthi. Program tukatethia musiaisi. Asante. Asiaisia ni silio munde tusongie mokulio ala mwithite mwitu mandi no namba 3 na ila wene kulio ukwenda kana undu kwenda kutawa ni mutai witu no bikie kutuma ndini wa namba isu ya ile 3 na no bikie na ukwata utao ula wailite. Nilifunga ndoa takatifu 2010 na ndigite na mada. Ndise maanisha na mada kana maanisha na madam akatoroka 2013. Ni madam. Hiyo miaka nimemsubiri na ataki kuja. Je, nitafute mwingine nioe ama nifanye tu hivyo. Itakuwa ni usherati ni mundume. Asante ikunde juniseo na ndana asungi ya mwithukisia musiaisia wendia ukethia bio isietwa ni ya Yesu na ndiasa ni karibu na nini simu ya inukwe kanisa. Ikule juja kulwa ni seo na nini siena thina. Actually aulisaye swali simchinga. Na thina ni watwanie 2010 marusi na harusi tena. Na atwana na harusi mutwano ni waemio waka. Na yasietelile mukana ni waemio kwa. You amwetele for 3 years. Ni pole nundu watu. Muka aendi after 3 years. Na anu mwetelete yuko. Kuma 2013 nu mwetele andasioka. Kuma 2013 kubiko mwene. Miaka mingi, miaka 10 na yamwe. Mayukuye. Mwanake. Wailite kwithi wawetie ase. Ala watumite kuya kwa mwitu. Makathima mukathasia mutwana ucu chambe makamwita. Na nduzi yetu meta wa makalea. Ukethia mwanake ni wibo wa mwitu ni waemie kwisa kwigata. Wani waema kwisa kuka. Pake waitha mwitu wenyu ni watuleile. Paetwe mbui ya chao yole. Nikenda mwana witu wake kuobwa. Mwitu akathia kathasia mbui yole akatoa kwa mwanake. Yitwa wa yukobe wange itine. Yitwa wa musi. Yukobe wange itine na maili kama yasi mbui yenyu yeko yange itine ndaimwe kata. Enda imwose mbui yenyu ila itwa wa musi na ya wa musi ingeawa andu makaya. Mutu anosi ukekata ukathela ngacia nyiba wa etha wa ibite ngacia nyiba wa wisha kuibwa ngacia mwitu ona mume wo mutwani wo mutwa ni wo mwipia ndibanio ita kwa ndibanio akaiba ku mwana ke ndukaci na to ye ng'ombe na twa ndunenga we kilo nenga ono mbuyo imwe na akaema isotwawa no yomesia pa ikindu kingi wisa kunengwa na chabi kapau muithi mobicini meta wa matoncheno muithi muithacia mutwano ila yita wa divorce we file for divorce muzitwa bau muitani cia muinengwa balua wa divorce yuke meoni ya kamba na meoni ya serikali ni wathagwa nutonya kutwana wati wa wobetwa ni mwe wita wa Biblia ndeto yanga ile nene tenesa Yesu aimanyisia inena na amanyiwa ibukuni ya Mathayo 19 makulia ni ucio mundu kutahanisia na muka matwana nundu Mose ni wanenga nae balua weta wa mileano Yesu asia ni kondu wa wumo wango wantu manenga wa baluosu na asia maitanisha indi nkia ili ukuma mwambilioni tikwenda kwanga yandu matanishie alanga iwoba niyo asia mundu na webata kama matanye atio kiku na yayasi ate Yesu amanyisia na Paulo ni wanenie ingi asiolo kutwa muka ungi muka wake ola watu aite ethayo nokulala no lo kutwa kibeti kingi kana kutwa wani mundu umongi mume wake ethayo nokulala indi baisindo ile tumanyia cia ila cia counseling
nundu Paulo ananeni asia nikaba kutwana kutekwa kana mwaki kindu kita wa permissive will of God pe kindu kita wa divine will of God. Divine will of God ili hata don't marry until mundu swakwe ila okewe ni wakwa muthenya ucio na wi ucio twana wi muthacie icio ni divine will of God yitha ilio na kila na kindu kila kingi kita wa permissive will of God. Permissive will of God imani asiata God allowing with the reasons ngai wakete kilia na maybe yasia ndeye kuona na maybe yende uyasia ngai ni uyithukisha tamiri yaku wewe ata na ngai waku na pe kindu twamanyia we ni mwalimu wita wa muteto aitutametsema masomo meki bathukanyo tu college tutabasia ubo wa kindu kita wa na ndikwasia nicho tuike asia nicho kikabango ndano nai ni nai lakini yo kaba nundu nikaba kutwana kuto utwika mundu ume waka ainge ku konthe nundu ndwe mundu ume ninakulie mundu ume onatanisye na mukabandu na mula watanisye na mukawi na mundu mukawiba nundu bai mundu ume ndukangenge mundu ume umbithukisye ndwitanisye na kibeti chaku muna komanasya kila muthenya womesye webia bai nyamuna nisitira imbe unanisienda umai utapeleka wapi na wasi ni mtu lazima utakuwa na mwanamke mwingine pahali wa kando ama ukuwe na wanawake wengine kana wewe nundu ni waisiela security muka unuendia kama ambie kuika hata kutinda makuatie kuni kaba pandu ba kuatiwa ukamandho mundu mukomwe ukatwawa thayu ni real ni tukwa ndu yasiaju ni kala netele akakwa na ndu esi akakwendi wiso ku na no kuombe wake yani shito ya kwiniye kwa nusimwe ni shindu syake mundu nundu ya ni welite kwetela ekwa lakini kwi maundu wanangi welite kwikesabu you need a family no need siana no need yano koni wangu ashia jundi akuta mwanake ndo welite kwitha weki netha ndo ayikundu iku nikenda mwitu ucio netha muyayi kutumane etha ndi ready aitembu yole ukwatenge waingi bandu otindo mwetelete. Wow, nekwati wabikia na otawana ne umanondo otona kwika nondo thayo tio wende nambe. Niko na msichana nadai kujua ka ako serious na mimi. Nifanye aje na mimi niko Nairobi na yeye ako Garissa. Aya. Mwanake wakwa ati wimanya mwitu ni serious yata. Ni muyenda niye. Ndumwiki yo metiani. Wimanya na commitment to the relationship. When we commit it kwa ndu isu. Wamwia ni tukomane nooke tukakomana. Mwanake omwe aneba ise mwitu that distance. Kundu kwita wanyari na kukundu ithukuma na kuma Lindi. Na mwitu na biashara yake nene. Na amwia ndienda woke. Tuonane nundu manaye mayao na mana manyene ye Facebook. Ndamwisi kwa uenda yeke hata okay amone kothetha no ibisa jo bungu pai ungi unaisie mana atumie ndo Facebook na komania nake masaa kwethi ani susu ambia ni nase izi upasita imundu mukaya mbetia nde mayikite malaba manondo mabikite na jono kijana amko ai uko wapi si niko hapa kwa M-Pesa hii M-Pesa iko hapa unaona hapa uko wapi okabu balo kwebwa mayo koma ne yaba ya via senda ilobi hai asisia simu asisia mondo moka na chono kijana hai and ayaje dio ubotia simu metoke na mu block na alikalikanga indi mondo mukati wabwa kwetu unazi ati uko wapi simu ni yakia kwekata woso kumwana ke ya mwitu ni okay nelo na mwi yoke amwe wenda bingawe ya wake kata okay mona ni na mwe nenda tukomanie Mombasa nundo ni Malindi no uka Mombasa ngakuona mwitu yebanga wako ni mutangiye muno na kai ni mutabia yetu be utangiye wotundo yani mundu ni mutangiye ndi ni ndia imagine mundu mukosu ena miaka 39 na yebanga ni mutangiye ndasia ndatwawa mwana ke no muonie museo wiwi yani na yu amu ya pinga uya uke Mombasa twikalendi nundu ni wiyani onda tikasiano na tunene na wicho kama yenye ni mutangi amwe ndije kongu kwetia ndio kwe uke tutonane ai mwitu alea na alea piu mwana kesa uma ku yani wi
oka thengi akasoko ala kana yo mwitu amwe ndiba akasoko ni kai no bingo muthenya omwe otukekala nthi amwe nyindi binga biashara yakwa sio mbua usiwe serious kweli ndibinga biashara yakwa yenda nangi wa masaa etha nwenda tukomane wani day umanyenye biashara yakwa niligasa ngili 5 unanipea cash 5k nutonya kumanya mundu serious kwansi yajitawa ya commitment undu mwane na ne ukwika ukamwia mandelusa mukomane no mukomane enu ukati yakwo ukamanya nu ukamwia tukomane mwikalenthi mwiye mawalanio na kila kingi muyeka utindi andu nisi sio mbwa andu matindi ndu mundu andu yani ni muthukuma na muzibania miaka 3 ni yothina ko by the way ndo isawa manya mundu mwenyebania umumanya mwambe kalanya nundu kwivanya kwingi actually no need ya kumanya mwitu ucio aciaitwe ba background yake nyinya ithe wamanya sindu icu etha mwi mawiyani mwakomo withelani munene twanai mukwati ondungi mwambililie maisha angi kuti utinda tukwetwa manyana mwimanyana ki no mutwana na bayu mwishukulu kuti wangwasa uyimanyana seriousness yake na commitment. Asante musese ni kwate nwende na utetheka mbetikilitu kwate utandithia na indi tiende na kilungito ni unduiva ukiwa uyenda utawani mutai wito andhini wa kilungu cha Thambalala tuma ndhini wa namba 395. Musese thani ndo abingo ya TV ya Mutongo TV ndino wa kilungu cha Thambalala valate ende na usungi ya mokulio maku alawende na utuma ndino wa namba 395 395 na ende be ungeba reverend ukwasia hiyo nifanye aje naweza fanya aje bibi yangu tangu tuachane aliniambia sitawahi pata mtoto na sijawahi pata nifanye aje ni bibi akamwambia aiye mundu umenda kakwata mwana na ndakwata mundu akomana akange ndakwata bizi wendo ko cia ona nyo Asante asaisi abaitule nende mutu siaisi muthiani ni ngwene Sami na Penina baya mu mandu bakateta yes ni kulio iseo yu wakulia easia ai na muka na jila matani sie mundu mukosi wa nena amwe anduka akwata mwana na tiwe eweka andu ni manena akakuya nduka akwata kebeti nduka alumya musi ni nyosu wandoncha ndukeka ona ume na muno umania dia sani wandia ona kunduka akwata na kubikono mundi ndakwata chambe nienda kutabya musiaise wakwa satani ni wagwo we mutangiye nate mutangiye manya satani yeko kila kingi walete kumanya uyimo wikwo nundu satani yeko kwe woi na sio mbua ni kutabye au imaka nyiki ni manathelile ala unaenda okethia mebakite sokaku mbio mena tokulu matene ni mathelile satani aenda aibindukane ebinda niwese kweyula nithia yu satani awe mebindani ye malikile chumwa na Musa Biblia na meje taboji abozi nienda kutabya musiaisi chawo ala wigwa majiji taboji kuna amwe mayima kanisa ni mundu wenda oboze ando akamadha ni anaibika akamapena ni upena ni amwe ni awe na langi nundu ni manezi bembesa maketo benana tila ntimo ya mukamba ya sia mundu muwe akwata mbesa ili chao ndi akwata mbesa ili ndi majona ni pandu po kwata mbesa na mundu ayukenga ayupena ni nene tenaiti satani eko ko ila mundu ukwiwa yasia ni wandu nchana ndukamesha mwana ndeto isu nitonya kukwatia mundu wa uimo kila kingi satani is not all knowing ndesema undu lakini wakati tunaachilia maneno kwa anga anakamata na anayaweka kwa kazi mtoto ila tunena satani asiosau na ishike ya weane ona mundu enenete batecha pateki tubi icho kitu bitwalite kuimanyia sani na manyete kanisa kwinene ya useo
nundu wenene nai no wo utwika kunene asiana sia kusio kunene ya mweme usio wanena nai ni si kwatia kwa satani anachukuanga maneno kwa anga na anayafanyisha kazi kwa uni wongo asia inde to yeki we yani kila waili itekwika ni chao is to cancel that word kwananga Jeremia 1:10 amwe ningu nengete binya yulu wa mataiva na yulu wa tongoi asumbiki na amwe ni kunengete binya wa kwikata wa ukua wa kwananga wa kuomboa wa kumina nanga unengo kumu wa wanda musiaisia we wanene wendeto na ni kwate wina utonyi na utonyi ulongi wina uo kwikwatania na madhabau na muthukumi wa Ngai toa sandaka kwa ajili ya hilo neno wiye muthukumi wa Ngai nenda umboje ndeto ino na umyanange ningwenda umundi ni kwate mwana nundu nutonyo nene wana itinde kwatie itinda ikwatie cancel it through servants of God athukumi mangai kwa kumya nthembo kithembe oni cha muthukumi wa Ngai waguo umwisi ti ala wa megwe kuukwo nthota mesi mundu wa Ngai wisi na wisu ni muthukumi wa Ngai ikwatanie nake poja pamwe nake na umya nthembo ni tetha sawia unajua sandaka inaongeanga nisi ila tunena andu ni maenio bathukanya ju mabangie kwitwa nthembo guonthe ni kunjiwa guonthe ni ungeiti kubenwa nthembo ni yaguo na nthembo ni nena kithembeoni nundu mundu mukosi wanenie maybe aendie kwa andu make aumya nthembo na nthembo uyenda kuimia nangia binya uma cia nthembo kithembeoni uma cia nthembo engi ikanene kenyume tuyonga Ngai na Ngai ndatwika andu tutomya nthembo indi kumya nthembo kuona na cia undu tukuikia Ngai na ikwa wa kwisila nthemboni na tio nthembo isi arumagire zemegwa nthembo mundu aithio isi cia tubalanzi twibaya kabibiti pasita ni nthembo kabibiti aituma kabibiti kana ayumya kabibiti ni nthembo inakuuma unasikia nataka nifunguliwe kwa ile chapo kwa hiyo nguwe ya mwanake wakwa etha nwenda Ngai akutethie please kindu kile no cancel no yikwatanya na madhabau mekunena umye nthembo madhabau ni maguo mangai ekandu mekwifanya muthukumi waguo wa Ngai nasia muthukumi wa Ngai ti lazima makuokoka aishiku ya thukumi mangai MBC kwa thukumi na muno pastor nola waku ni muthukumi wa Ngai enda kwake mwe pastor mpoje ya nenda kindu kiundilanie nacho umya nthembo na Mungu atakuponya yes asante. Naitwa Patricia, niko na miezi 9 tangu niolewe. Tangu nioleke na nilikuwa na mtoto kwetu. Meaning asiaye kwao. Na wazazi walimwendea na tangu wamwendee wanashinda kuambia bwanangu niende nikae nifanye nini? Asia atwaiwe ekana na seima mwanake malate kana maetemusi balotwa yetu na yute kala ilobi kana town ena muume bana na mamu ya nundu mwana emusi indi we inuka uge we mwana waku uka we mwana waku nienda kuotethia mama kamwili tukako kameyike no it's just my daughter it's a Gen Z nienda ukuyati mutwano ni waku we na muume wako ikala indi wina mume waku munena ninge wayiba eno kana kauka osiwe na katwa wa musiniki mwilobi no ko kabala mwi kake kalania nenyu ni lazima kekala by the way sana balaba sio bakwea ni balaba enyinya nethe na ndiase jutakaka asia iwensa weni wisika mai kala nethe kamike so bond ona kaika amwitethe no ko kake kalania nethe pau inaku niwe simu ni mamungi ambia kelitu wasiye musiko kanenu kieka kala kwasi na yuke ndie ilobi vacation na jundu esiye kala ilobi na muome na ko isene na kelitu kau na yu ambia pastor noni ekindu kyansenya ni kelitu kau ila ko kieka tonela nyumba muse wa kwa yungama waelewa kuungama ai ambia na sisi kindu chuka sisi sulwali ndi muse wa kwa na sisi akelitu muno kwanza wene uungamie onanda kwetio ndungi akwetie na angethia utawambia kwitika cia isekelitu na mali ko yukoma aibanga danati ya waisi ya TV na nukelitu ndizika usagu na ko kiega ndie kundu kwe TV yuketiwa kwa TV ethe aibanga na ketiwa cia TV na chao nina mweye mama wewe kelitu ko na mwa nena na muume wako utapia ni chao kala wendesi
nundu wa mo kukiadol you ukimine mwetu yakuno kukwatu nundu bisi maindu majisene na nikeli tuke standard 8 na ndu sikeli tuke standard 8 nondo tuitonyete nesa tikaseo na ndu sikailie nyinya kuwa kona halili kanela wakomie na nyinya jambe ndwithi anuko kenda ni nene tonight ati kana kumwala atilie ni mwamekie mistake kana kaetu ilobi compound nethe kama nyeithe ithe amanyane nako na na kayimanyisya kwitethe ithe matumendu utaithe ekata wikaiya muci na kaikeso twika kenyu muthenyo no mwaka katwika aka muthukumi na kakikalaka mukite jina ndera bisema mocio anambie basi taiwa ndeja anambia nini sio some ya musee wakwa na mutabia ni twendie wi na mukule kiunga maniki wona mwana witiwa tv ni niki sisi ndio ni ndia wako tabu kwa dressiwo mume anambo dhuka indi athiwe aneso mwandiki ya text amwe forgive me I'll never do it again ichagwe ne gwangi ukisiakanaka ni nasi andekea uti wangu asiakana keka lebala bya kama nyethe na kama nyamwikalata na kayimwima nyisiatika inyenyu ekeni haya ni kwateni watetheka we message la siba monde be undu ni wanye ila naona sindu nzeo sokoni siwezi kumkosea but ni wazuri ni advisini aki ni Chris Maweo Kalamba no anite that is last Chris nienda ukutethia sindu nzeo ikathela or even the beautiful ones are yet akala anakeona mainesa kuka na sindu nzeo ithela soko na niwe ngutabia wathi na speed yesu wende to no thela nundu maikathela ndise mwe waku ti waku tuwe walete ku control ukawithia iya ni nabata na ndeto cia Paulo cia Korintho wambe kilungu cha kenda asia ni kwata mwe wakwa ninakamata mwili wangu na kuweka kwa utumwa kuya ukombo ni mwe wakwa ukaema kuya mkombo ni mwe wako ona kila mundu bai mundu tendete sindu sio sio mbwa kuko mundu tendete sindu sio na thina wa ume ndu isigwe ni kuona aume ona wina mweme umwenda nitie yani muka komana na kele tukaseo kana keka swile kekete kama buluto wamba ona ati wabu asia isi kasia isi yani aume muombi we makwenda na mendete kuona kisomya ya tuziende usiaishi nundu mother maindabu kukaema kwithu wanachukita wa self control na munona ka self control ukutangiwa ni Yesu wanulikene mundu mukama Samaria anakoma ni na Yesu pa yake la kidimani amwe we na umemeana aingi onola we nageti jao ti wako onola we nageti wako na amwe ni kutabya keka nuwe manya umbia ni kutabile manzi wikata unywe wao ni wikata wao ni waka umina wani Yesu wendi waka umina wani Yesu nundu wakwatyo we kwatyo katindaza ko no ngethete kiungamie inaso gwe meke yemeathi tuma mind yemeathi da ni sisi nona majiki ambaika siende na yebujo ndanza na kangutabie Veronica wendo mwini mwana akwa aini ngaina matethi meki akitonyo kia santa indi kiteneto kabika ba pau na okuoko kundi se kuna endie ba pundi ne wolilwa ne kwekia yani dosisia mwini we kulia one malwaya kana ni actually your choice your dress your choice lakini pe mwikilo mwa muthuku muno aikuoko kuibo na je tako yonde jao yonde bikete ba actually itako bikete ba yonde nza na yungu ya anake amwana amwito aume matako mayume lilue na watu ikawe waku ni ungethasia kikokila kitindiu control your body na wewe kijukilango ikibonyokia koma we koma tela waku koma vya kendo tani cia notindo yukilela cia kila kendo ona ila mbou cionthe na kaini mutabia aume ciendo hii wiwenza ni nthuku mbou kendo gisega kunika wa ne kuya ciendo hii wiwenza na ni aibu muno anake makwa mbithuke ciai pa ikindu kia aibu takwitha wina girlfriend yendete yinthei yani ni we meet your girlfriend na akiendete yona nyamatako makwa umene yangi that is a useless person ni rotten ni mundu mwou
nini siamwe meigwa nesa enda ndikira kamwinde twitako yonde yinsa aume pala mathina nabo ni banonda pau pailie ba pau pailie ba siombua mwana akwa na pailie bandu bangi bena bayetina pesindu sioneka withiani siokiria kundu kungi na ni ungukania ume nime kwanza wasiona siokilete siumiletwe kuonza pakitobo nundu baune bau wa batata nothi mwanake sindu ila nseo ni laibweketwe nesa ko ndi ngotabya grease ni muye ndwege atiania na zindu mbo ya grease na langi de kwati mabikiana kuiga Reverend tabya buseze mundu ndo kwati okwati ata tukwendete mundu mwe inako adime uye ni Reverend Grace wa Kalama ni Kalama mundu tiba no mwezi ongoli ai ni Kalama ba kwa beta wa mumando na mume wakwa eta wa Kalama ni mutwae mama wisiana nyingi na mutwae ni miaka mingi nutwa nyongwatia kwa namba yakwa 0717292812 nutwa nyongwatia kwa namba ila ingia 0739990304 nutwa nyombeta semina kwa kupasta nuke kusemenia kanisa waku watongo hii mbite kwa kumusira bena thina mwana ko kwibania mbitie kindu kita wa premarital counseling ama mother to mimi ni mama yao wote niite tuongee nitakwambia msichana ambaye ajuko serious kwa mbite kilebinda na ninoneka kilebinda yonda mobile mumandu kila pahali niite nitakuja nundu usuni wewe yalanga yunengete wakutandu kumatungia nziani kutungia nialika ya mitwano minda kwathime musiaisia wito tukwendete muno sanda nundu onyi bathambala la jithi boja ukutethia no kuno muka wakuka kiss please mukethie bandu bakwa we love you so much ithi wanachuma kiseu ni mwende uthaithini nesa na mwi aimwathima thank you so much Nimo bya musaisia hithi wanakiweo cha kwa ila tuko maneo ninde no akilungu chatu adimwe saa ile na miongo elisi ya kiokoni tiwanesa